El non se lembra. Que va? Non se lembra. Non? Non. El non se lembra. Ti non te lembras? Perucho. Perucho. Pois claro que non me lembro. Non, non, non me lembro. De que me hei de lembrar, Gonzalo? Pois non me lembro, Cona. De que? Di, de que? Ye. Ai, non se lembraba eu. Ai, non se lembra. Ai, non se lembraba eu. Ai, non se lembra. Ai, non se lembraba eu. Ai, non se lembra. Silencio! O burro era pequeno e Gonzalo andaba con el como se fora un can. Eu faláballe. Vai po prado da seca. E el ía. Ía. El ía. Lembras, Gonzalo, cando estabas á porta da casa e chegou o Perucho? Ah, pois claro que me lembro. Que lle dixeches, Perucho? Que sei eu? Eu non me lembro. Eu sí que me lembro. Díxome: o voso burro entroume na horta e comeume os repollos. Comeume todos os repollos. Ah, non te lembras, Perucho. E sen máis, fuches á corte e pegácheslle un sachazo ao burriño na cabeza. Ou non? Bo, eu non me lembro nada diso. Que non. O burro, Perucho, e fuxiches pro Brasil. Non che dá vergonza? O Brasil é enorme. Río de Xaneiro. Ah, que delicia. Que muller. Santos, unha morea de xente. Brasil é unha festa, Gonzalo. É unha festa. E a min que? Anda, ven beber, que invito eu. Non. Invito eu. Sí. Imos facer festa. Invito eu a todo o mundo. Silencio. A min. Chulos? Non. Silencio. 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 A min. Silencio. Chulos? Non. Silencio.